Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan. Hari ini tim Bur'am akan pergi ke tempat pabriknya Rapai. Kita mau melihat langsung bagaimana proses pembuatan Rapai yang ada di Lhokseumawe. Itu bagi rakan-rakan semuanya sudah naik ke bus, dan bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya, jangan lupa subscribe, like, dan share. Semoga di vlog hari ini kita bisa mendapatkan ilmu dan mempelajari bagaimana tentang pembuatan Rapai yang ada di Lhokseumawe. Ini kawan-kawan sudah naik, mari kita naik langsung ke bus. Semoga semuanya hari ini berjalan dengan lancar. Oke, let's go. Hai, Mak Fu, dah jak. Halo, Tonan fans Bestron. Nah, rakan-rakan. Halo, Arfan Mania. Hari ini kami akan menuju ke tempat pembuatan Rapai yang ada di Arfan City. Salah satu desa di Kota Lhokseumawe. Bagaimana keseruan proses pembuatan Rapai dari kayu menjadi sebuah Rapai yang dimainkan di dalam permainan? Ikuti perjalanan kita. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wah, mantap. Thank you, Mahfud. Halo, Pak Tani. Pada jak. Rencana nyoe membawa pasukan nyoe keudeh bak tempat pembuatan Rapai. Jadi kawan-kawan kita dah sampai sini kan, manfaatkanlah sebaik mungkin kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan Rapai, terutama ya dasar-dasarnya udah tahu cara pembuatan. Itulah kira-kira teman-teman kita akan kita arahkan ke sana. Siap. Next. Ya. Kiban, kiban, Teungku Adek Kreng. Super, super. Tepat lah. Ka troh di Ulu Tanjong, di rumoh Bang Junaidi. Rumoh Bang Junaidi. Ahli wak buat Rapai uroe. Wih. Dalam sendiri bisa. Oke, let's go. Kita sudah sampai di tempat pemasangan Rapai uroe. Mari kita lihat proses. Jadi banyak dah tarik Rapai iya, di bek payah selot tidak. Tarik getah hai item. Kon hai item. Nyan barang. Dah renggang ni. Ha, bek renggang, maksud renggang. Renggang selot tidak. Dua teh baru na membacut kau yang tengah na. Itu selot renggang tidak. Maksud ji ku bek. Dalam, dalam. Dalam tidak. Betul, betul. Nah, ji. Tapi payah that dah teumé. Nyan menurut kualitas kulét. Dan ini bahan dari baloh Rapai sendiri nih, ketika belum dibubut nih, masih dalam bentukan seperti ini, kawan-kawan. Masih dari kayu, nah, tebal seperti ini. Ini juga ukurannya, lalu diambil ini ukuran yang baru dibubut, ya. Dan yang ini adalah ukuran yang baru dibubut untuk ukuran Rapai 14. Ini ukuran 14, kawan-kawan. Ini baru dibersihkan, kawan-kawan. Masih ada serutan dari mesinnya secara manual. Ini ada satu Rapai yang sudah diukir, bila lihat sendiri. Ini ukirannya sangat rapi. Ini masih dalam metode pembuatannya ini manual. Nah, ini rotan untuk ukuran mau pemasangan kulitnya. Dan semua ini masih dibuat dalam proses tradisional, ya, langsung dengan menggunakan tenaga. Untuk ukirannya dan pemasangan kulit Rapai sendiri ini masih digunakan dengan manual seperti ini. Yang baloh je tu, ah. Padahal kon sibruk-bruk, ah. Yang khusus memang. Mungkin karena nyoe nilai je. Nilai. Sebab na sejarah. Sejarah. Karena setiap Rapai nyoe na sejarah droe. Maka jih harga Rapai uroe. Berarti harga yang na saboh yang paling tinggi yang gohlom na awak ko, 35 manyam. Kapalo. Saboh. 2 juta. Saboh kubu. Lhèe ranté tanoh. 7 juta leubeh. Nah, man nyoe jinoe ka hana soe bloe lé. Ya. Ha, maka jih jinoe rapai nyan talakèe eu hai bi eu lé. Yo, i gadoh. Nyan sejarah. Ya, ya, ya. Man nyan sejarah. Tapi nyan hana heran bagi pecinta kolektor. Oh, hana. Hana heran. Mesti lagèe ureueng memang galak. Ya. Jadi kan bak teumpat jih memang berharga. Ya. Nyoe dah perlu. Teukeujot-keujot. Teukeujot. Nyoe bagi ureueng peumakai teukeujot. Ya, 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 ya. Tapi misalnya contoh lagèe rapai nyang ulôn peugah tanyoe. Nyan na ureueng beutôi-beutôi, banjir awak beutôi-beutôi. Oh, na, na, ya, ya, ya. Tapi hai peubloe. Mang warisan. Ya. Warisan. Hai peubloe. Jadi nyoe gohlom na nyang cocok, sabab jih nyoe, nyoe rapai ureueng. Setiap pemasangan kulét, hanjeuet kulét meurakaban kulét. Na keuteuntuan tu. Ilôn kulét meunoe, nyoe gohlom teumé kulét meunoe, preh meulhèe thon. Oh, model meunan. Ha. Preh, preh, ya. Hana, hana. Maka jih, trok meulhèe thon tu, 3 thon baru teumé kulét lom. Ah, nyan baru pasang tu. Oh, maka jih trek-trek geukeubah. Oh, trek-trek geukeubah. Oh. Tu jangan minta kulét keudroe. Request je yang tu. Ah, nyan baru paham ni. Keupeue jak peuduek trek-trek hai nyoe. Ka trek ka meuhabéh lé lah. Nyan gohlom na istilah nyoe kheun inoe kan. Gohlom na bajèe. Ya, ya, ya. Gohlom na bajèe jih. Goh pah bajèe lah. Goh pah bajèe. Jadi hana beutôi-beutôi lé nyoe hana. Ya, beutôi, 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 beutôi. Nyan ka beutôi. Nyan ka paham. Maka jih, trek-trek. Maka jih sigoe-goe ban meuteumé kulét nyang geujaga. Goe geujaga. Memang maso ya tu, Bang. Nyan meunoe, nyoe tapeugah rapai maso hana. Nyan teugantung nyang po. Po pato. Ha. Nyang po, soe po. Nyan rapai tawak inoe, ieu soe po. Soe po, oh, bang nyan. Oh, mak. Ya. Ha, meunan. Ha. Aluh bacut. Ha. Kan aluh dari sigi. Lagèe kulét kan agak detail. Kan mendetail lah ureueng. Nyoe hanjeuet boh-boh barang gaho lom. Oh, iya. Lom oli hanjeuet boh-boh oli-oli Meditran. Ya, ya. Lom harus tok wan. Makai basit payah preh kirim dari Jepang. Oh, ya. Oh, modem-modem na. Modem na. Bahkan setiap ureueng nyoe, setiap penggantoe kulét, miseue contoh lagèe nyoe inan si Raja, Yasir, ya. Awaknyan sigoe-sigoe nyoe gantoe kulét rapai. Awaknyan naik kuah péng 15 juta rukok. Ya. Oh, nyang kali stok péng awaknyan 15 juta. Baru jak tadi. Ya, ya. Awak rapai awaknyan pilih. Ya. Ha. Nyang kulét nyoe ka mulai teumarit rapai awaknyan. Nyang goyang saboh Aceh mangat tapeugah aju. Ibat ilong inom karat, ibat agok hanjeuet keureuja, atra awaknyan payah. Payah takeureuja memang. Maksud jih, fokus awaknyan. Maksud jih pemain-pemain laén rapai nyoe ka teudong lé. Ka teudong lé. Ka fokus gara-gara atra awaknyan. Betul, betul. Ada tagamoe. Ureueng nyan awaknyan. Awaknyan nyoe ka ibat rapai keunoe. Nyan jikawal uroe malam. Oh, dikawal di. Maka jih stok-stok lagèe nyoe deh, nyoe bang, kamoe jak u Malaysia nyak main. Hanjeuet lé, maka jih goyang donya lagèe nyang peugah. Ya, ya, ya. Goyang. Betul-betul gelap. Nyang na tu sok nyoe. Ah, kamu nanya. Kamu nanya. Canang ceureukeh, eh? Nyan ka beutôi, ya. Jeuet gobnyan. Ah, lebih-lebih yang asli. Ah. Nyan baru asli, ya. Canang ceureukeh. Ya, kudu na, Bang. Main, Bang. Kan nyoe, aku lagi dua aku. Kiban, nyoe bola lagi, kiban. Tidak. Bola. Bola dasar cuma meunoe. Ini namanya pemukul atau kayu atau stick untuk kita menggunakan di alat ini. Apa namanya, Bang, ini, Bang? Canang cerekeng. Canang cerekeng. Ya, Abu baik. Canang cerekeng. Sumber suaranya tuh dari kayu murni yang sudah di-stem sehingga mengeluarkan nada-nada yang enak didengar, dan itu sumber suaranya murni dari kayu. Kita dengar lagi dari Putra.